أمي أنت حياتي أنت جنتي أمي أنت سعادتي أنت فرحي Men üçün o bakıtın belek kılgan Bugünkü eresege jetken çaktı Allah'ım ene kendi sebep kılgan أنت حياتي أنت جنتي أمي أنت سعادتي أنت فرحي Alo, İsken. Бул ким? Бул мен апаңмын. Ай апа, жарык деле чалбайт белеңиз. Саат канча болду азыр? Балам. Мындан 30 жыл мурун ушул күнү ушул саатта жарык дүнүйөгө келгенсиң. Туулган күнүң менен. Алло, апа. Maksatım var gelecekte özüm üçün Aman bolsok gelir godem oşol günüm Oşondoğu belekterim sağarnalgan Жазып кетер бырыштарын жүзүңдү أنت حياتي أنت جنتي